Tau hei ni, zianmei viewers guay, mathangc tuang episode swna katina meic guayna khou share swlou dat nimei hei, regrets, lungham makmei aniu panty. Sei hei aniu panty hei lei khang khou, taanc dat ngam makmei, sa dat ngam makmei tuang guang ganv di the twna guang pui ganv khou, aniu tuang kaikhunc guay, aniu tuang jati, aniu kandihmei khang, aniu lungham maklou nimei tuang regrets. Mei tuang pang hei tabui bui tei commonly aniumei guay khou nai cho twmei tei ai sei kaganv riu mak khou meic guayna khou share swlou, sw chamlou nina mi tuang video hei kasiamhlou dat tuang e. Reyliangmei tuang hei, I wish I had lived life together twmei ha, I live true to myself. Arana atuang panty lam khou ai thanna lungclou khwan tuang e thei ni twmei tuang regret sa number one the. Mi khou tu tabui cho tiki, puipu tuang expectation, society tuang expectation, aniu tuang culture tuang pattern, heikummei guay, aniu khou expectation nai bammei tei fulfill sw khang karamh khou ruina, ai tuang kalingmei tuang true to myself, ai atuang kalingmei panty ai lungclou ngam makmei hei. Mei ti lungc ngam mak pui zaeng khou ruina atuang passion, ai rui kahow chang sip sipmei atuang purpose tei ai fulfill sw ngam makmei. Mi hei regrets akhat sw nimei sw bammei tuang akhat e. Mei khou kum khou sai ti thu, mei tuang regret ti hanmei khou tw thei, asei aniu kaganv nai bammei lungc khou hei, aniu tuang panty tuang purpose tabui cho twmei tei, kalingmei true to ourselves, aniu rarana ta chumhmei kalingmei tei phu pat la twna, mei tei taanc pat khang, mei tei talou khang karammei tw thei, aniu mi tuang regrets tei rawmei pung e twmei hei sa towlou ni e. Kaneimei tuang regrets ruina, I wish I had expressed my feelings more. Alungning thanna, atuang lungthu tuang lungning tei kalungmei tei thanna ai hei express swlou bam tuang, sa patlou bam tuang khwan ni thei, lian patlou bam tuang khwan ni thei gay ni tuang e ni twna samei. Mi khou tu tabui tuang, zianmei khou, rammei ka tei kuaklou thaymei khou, rammei tei thuanc ku thaymei khou, even pain, alung ryanramei nungai makmei guay tei, mi hei aniu tuang ego khou rui, pride khou rui rammei tei pingmei zaeng khou ruina, mei guay hei aniu express sw pat mak tuang ci. Lang khou meic nowmei na ta zian bam sini, zianmei tei aniu express sw patlou mak tuang aniu ha. Aniu tuang ego rui kuaklou nimei tei sini, kuaklou nuh rapmei ta sini aniu tuang pride hei ruina, aniu dai ru swmei tei ruina, dingthing pui ganv khou kuaklou mak tuang aniu ha. Kuaklou biu rapmei, kuaklou niw nuh rapmei ta sini, thuanc ku thi de, neihla thi de twna sa nimei tei, tawmei pride dai ru swmei ego tei rui dingthing rap pui ganv khou, aniu hei thuanc ku biu rapmei ta sini thuanc kulou mak rap rap rapmei kummei khou ruina, aniu lungthu khou painful sw hakmei tuang, nungai makmei tuang feeling nai sini express sw pat mak tuang, kamlou tuang aniu ha. Mei tei ruina aniu tuang panty khou, last khou thu ai kumna sa patlou kham thi gay tuang ni, ai kuaklou thi gay tuang ding ni, ai mei khou tei thuanc kulou thi gay tuang ding ni, ai khou tei zianmei tei express swna zianlou rammei tuang ding ni twna regret sw bam datna thu kana mak khe. Taw aniu panty kaganv nai khou mi hei aniu swlou khang kaganv nai ding e twmei ha. Kaneimei tuang regrets. Kathumhmei tuang regrets ruina, I wish I had stayed in touch with my friends and family. Apam araimei nunc akaikhunc ti hei ai losing contact, kaniw ti hei bam kariu ngam makmei, kaniw ta alam ngam makmei mi hei twbi zaeng khou ruina hei ni, kalam khat khou ruina busy lives, aniu hei taanv tin pi zaeng rui, ego nai pi zaeng rui, aniu tuang physical distance bam cham mak pi zaeng rui. Ramei hei atuang panty khou ni ariuna bam the, kazaeng thu ai hei taanv tin, taw hei RNBA hei project charuk chanei sin keyna bam the, mi khou tei Tazei Public School kanei kathumh nai the, mi tang khou taw hei North East kapwm tuang NGO kasiamhmei tuang nai thau the, donor hei kanei kathumh padeih alam bam timei thu, Mumbai ta khang, Delhi ta khang, Guwahati ta la khang khou tei nam nam khou hei awareness seminar khang, meeting khang ta rap ganv khou, Hapta khou hei office kum hei ai hapta khat daw zaeng padeih pung daw. Kaikhun khou ni bam nang mak khe. Nowna nunc lena ni bam chap ngam makmei tuang azuh nai the, mi kummei sw pui ganv khou hei hei regrets akhat nai the. Kumna mi hei how do we stay in touch with our friends and family? Kaganv ri mak khou hei ni aniu kathumhmei regret sw nimei e twmei tei kum sa towlou ni e. Padeihmei ruina, I wish I hadn't worked so hard. Kaluan khai khou tu mei ti sana sana aniu liuna ta ta mana bam khou tu sa nuh mak khe. Ai rui taanc ralou biu rapmei balance swna kaikhun le family ta ni, pamraymei ta ni aniu stay in touch, at the same time ta ni ranna talou khang kandihmei kha. Taanv ranlou mak ge ti tu, as khou ti ai talou ni tuang ding e ni, khou ti ai taanc tanglou mak ding the ni twna samei tuang puat guay hei aniu miss sw mak khang. With our children, nature, hobbies hei guay ha, aniu tuang career hei guay khang hei kandihmei khang aniu hei kumna talou biu rapmei tei taloumei ni thukmei thu de twmei tei kum salou ni e. Kumna kummei cho tiki we have to strike balance. Aniu tuang personal life le taanv le hei guay hei balance sw thay khang thu thukmei kage khou thu nai the na kum salou ni e. Pangumei khou ruina, I wish I had taken more risks. Aniu hei ram khat sw the, suai pan the khou ta, gari thu nu towmei, khou tei sw the kum pan the. Samna sai tei aeroplane tuang tei dak e tei thei puni tei kummei, rocket tuangna bu ku tei thei puni tei kummei. Risk la mak ge tei ram khat si achieve sw nu towmei aniu hei. Hei zaeng khou ruina, sei samna samna sa pui ganv khou even Tazei Public School, RBCC khang ai huina karam duang bam hei mpeyna risk la bam tuang de. Tulop oja khang syan ti khang makmei khou, Ruangmei guay ruina bahap talou makmei khou, church guay ruina support swzimei sw tanglou makmei azuk ryanramei kadam lana extra burden risk lana taanc bam tuang the mi twna. Syanpou syanra khang rui, tabui khang rui risk lana taanc bam tuang the. Kummei ganv khou, mei hei risk lana talou pui ganv khou aniu zat kalaimei ti pak khang bu kumei hei mpeyna risk lana tat tuang de. Kumtina achievement daihmei sw bam tuang the. Kandih khou taanv daihmei taanc pat bammei guay hei risk la chuina lamei guay rui taanc pat bam tuang de. Risk la thay makmei guay hei taanv daihmei khat si achieve sw nuh ni tuang hamh mak ge. Hei zaeng ruina aniu panty khou lung gay kadat lang suai pan de, hei di sw de suai pan de, suai pan de bammei thei ram sw nuh tuang mi ti kham pwkhou aniu regret sw dat puni na, risk laalou kham di gay tuang ni twna ta swlou kham di gay tuang ni twmei ta kum dat puni e. Chaneimei khou ruina, charukmei khou ruina, I wish I had taken better care of my health. Aniu pumc ti hei, asei hei aniu dream azuh nai e, asei hei aniu taanv nimei azuh nai e, asei hei aniu problem azuh nai e, aniu kandih khou, aniu panty khou. Kummei cho tiki, hei chu problem, challenges guang tang makmei, latgey latloumei azuh nai bammei ki kham pwkhou, aniu khou aniu pumc gay mak la leina leinu nai guang rap, su thuk nau thukmei nai rap pi nai, problem baihmei guay tei khat si problem hamh mak khe na. Aniu panty, aniu pumc hei problem bam khwan nina. Aniu pumc khou katitna sing kabumei nai rap khou ram swnu towmei maansei hei buay liangmei khouringh the maansei hei. Kumna pumhmei swnu mak rap khou aniu tuang dream guay maan puni. Pumhmei nuh mak rap khou taanv khat si aniu taanv nuh towmei. Syan ruina liu ngam mak ge pumh ti hei, pumh gaymei hei kadingna khou. Meic guay realize swmei hei su thuk nau thuk kei mak san aniu realize sw mak tuang maansei guay hei. Take it for granted aniu pumc ti hei. Gay pi san sw ni, sw nimei sw, tu ni, tu nimei tu, zang ni, zang nimei ta, taanv ni, taanv nimei ta, taanv. Kham pwkhou su thuk nau thuk kei rap pi ganv khou na ruina aniu hei regret sw rap. Kumlou mak kham di gay tuang ni, zang mak kham di gay, tu mak kham di gay, taanv mak kham di gay tuang. Regret sw gay liang bammei bam the health bammei. Na mi hei aniu ravgay ri gayna lifelong companions. Aniu pumc hei, mi ti hei aniu nourish sw chuilou khang nai e. Aniu we need to listen to our health. Aniu tuang body parts kaguay kage naimei kum bam cho, kum bam cho twmei hei swna, taw kaganv gay khou aniu pumc gay khang lungcloumei twna samei hei, aniu panty aniu kham pwkhou regret swmei ti mak puni twmei hei. Charukmei khou, chaneimei khou salou nimei ruina, I wish I had lived in the moment more. Aniu hei takanmei tuang pary tarana chak bam khou ruina, rammei tei guang danmei tuang panty tarana makum bam khou rui taw taw kading kading khou lungcna bammei tuang panty ta thu aniu khatsi kakhan kalou mak tu. Kazaeng thu tat kanmei thu guang dan tu hamh the. Okay. Learn sw khang, suai kanmei, gay kanmei tei aniu lesson swna learn sw khang, quick memory, flashback, hei khou tu nu de. Kummei ki, tat kanmei tuang suai kanmei tei tei hei tei tu nuh mak hei tei ri tiki apanty khou kabumei hei tei ri the twna, nang makum makumna kap bam tina, taw tuang panty khou khat chinggaengmei tuang mak e. Future khang ni direction kage nai, vision kage nai, goal kage nai. Bas, keep it. Mei tei la tang ata khou. Kummei ki, aniu rui kaganv ti gay liang nimei thu, taw taw aniu panty khou patna bammei, chance naina bammei, swna bammei twn tei top priority ting the. Mi tei ti thei, our history will change, our future will change. Kading kading khou taw naina bammei panty twn tei aniu priority tina lung gulou e tu thei, aniu tuang panty tuang ruanri kalai puni, guang dumei panty ni kalai puni. Thuk liangmei tu taw taw aniu panty, aniu khang naina bammei, aniu baanc khou naina bammei panty, taw taw phang bammei khuang ganv ti de aniu khang thuk liangmei tu. Mei twn tei aniu maansei ni hei tii rau liang ena kaganv, aniu wakhan ni tii rau liang ena, ta kamei le guang nimei khang rana kakhan bam khou ruina, kataw ding khou nai bammei kaganv tei aniu sinsw thay mak tu. Mei tei sinsw thay mak rap khou, ta kamei tuang ruanri hei ni si dat tiam, si dat tiam. Guang damei ruanri khou ni duan gaymei tei phang mak tu bam tuang the si aniu. Hei zaeng rui taw ding khou tuang panty hei aniu khang thuk liangmei e, hei zaeng rui mei khang tei regret sw mak khang aniu kaganv tiilou khang kage nai e. Tachatmei khou ruina, I wish I had made peace. Aniu Bible rui sa e, peacemaker tei sangaymei. With people, with life and with myself. Aniu hei peace and some hei and with one another. Sei lagei la lungna, aniu tuang panty khou kahak, arana tuang panty khou conflict peyna nai aniu. Ai le family kak khou, ai le nammei nunc pang khou, society khou, ai ruina lagei la lungmei khou tei contribute sw bammei tuang kummei, aniu khou situation peyna nai. Mei kummei guay khou tei ruina, tii kalai khang, I wish I made a peace, particularly for myself. Reyliangmei khou, kummei tu thei aniu chuzaenghmei, kaloumei, freedom tei aniu panty khou phang puni e. Chakiumei regret sw nuhmei ruina, I regret contributing to the destruction of nature. Sei hei, thingbang ga kaina bammei, khouringh khoura kap kaina bammei, aniu puipu nunc guay sini khouringh khouna hei kap kaganv ri lang e tu thei, mi tuang nuan tei nai ta. Si tei si, si nuan si mei tei sai ta. Sana bammei hei khouringh khouna thingbang ga kaina bammei tuang, gay makmei mi tuang regret tei. Aniu hei mi kandih ta ai sw kasimei khou kadam gayna laa kanmeipu ding thini twna neih khat regret sw bam nuh e. Aruhmei khou ruina, aniu kandih khou corruption swna injustice chum makmei taanv azuk tana bammei tei, I turn a blind eye, amik tiatlou tuang ai mei ta. Hei corruption ding e ne, mei gay makmei taanv ding e ne, chumhmei taanv hamh mak ding e ne twmei tei khat ching kakhatlou makna, aniu integrity tei matter sw makmei tuang, swmei khamh pwkhou aniu thei nimei tuang laeng khou kei pui ganv khou, ai mi ganv khou tei mi phou sw swloumei tei tu gay tuang kandih hei gaymei bam ni tuang ding e ni twna regret sw bam da nuh e. I regret living only for selfish gain. Arana khang, arana khang, arana khang twna ai kakhatna tu bam khou ruina, meic rammei panty society khou ai kumna sw katuakloumei mei cho twmei tei nang neih khat kakhan pat ri tu thei, hei tei ni regret daic liangmei khat aniu panty khou sw bam nuh e. Kumna aniu phang bammei sandui salan hei chumhmei khou rui, gaymei khou rui, aniu phang khang kage nai. I regret not, aruhna kaneimei khou, not mentoring or empowering the next generation. Aniu towna guay lungc guang damei khang kumna lungc guang puni chuni twna zaat kasiamhmei khou, aniu tuang kandih kasiamhmei khou aniu lungc gutlou makmei, mi hei ni atuang contribution, atuang legacy mak ding the kandihmei khang twna khamh pwkhou aniu regret sw nuh damei tuang kalam khat the. Ruhna kathumhmei khou ruina, regret prioritizing on short term gain over long term good. Tingsaengna gay guang kanimei khang ta kakhatlou makna taw khana taw khana sw khou ruina, aniu khamh pw khou suai ding e ni. Ai hei taw lang khou wildlife sanctuary khang tiipat na bammei kummei, land grabbing ram hei lu lu la twna, akhangna swna khou sw bam khou ruina, kading kading khou gay khang gaeng khou sw bam khou rui, meic rammei ri sai, ramdui hei aniu taw nac nunc puan pat makmei, nac nunc guay tuang swna aniu piuna bam tuang e. Kaniw rui kahaw makmei aniu ta lak ni nai e twna mei, indigenous mei tuang common saying khou sana na bam gay e. Kazaeng tu indigenous mei guay hei kading kading na khou gay khang sw khang rui, kakhang kakhang cha khang sw khou ruina, thei thu khang gay makmei tuang talou rap tan dena si. Sa aniu khang wildlife tiipat khang tu bammei, forest sw kasi khang tiipat khang, meic rammei baanc khou tiipat khang tu bammei guay hei aniu taw nac nunc puan pat makmei nunc puan pat ta bi ganv khou apu apou nunc guay hei swsuai ding thena sa puni ramei tei regret sw puni cho. Suai ding the twna khamh pw khou ru sw pan cho. Sa aniu tribal mei nunc guay hei regret swmei rui, regret swmei rui. Sei Naga politics lam khou sa bam puni, akhat lam khou sa bam puni, lungkham makmei, thei tu lungkham makmei, thei tu lungkham makmei sin di the aniu jati khou bammei. Khamhmei khatni ruhna padeihmei khou salou nimei ruina, I regret being part of conflict instead of peacemaker. Kaladou sa kamei kumna, chuzaenghmei khou ai lamei phaan khang latgei lalungmei tuang tiipatmei, Ruangmei lat khou tha the zei latai. Latgei lalungmei khou kathoumei ai ding thini twna, aniu tuang ziliang khou, ngamdan makna zipmei ziliang khou regret swmei hei, dailiangmei tuang regret akhat ta the. Khamliangmei khou regret sinsw thay makmei jati swna lungmei hei, mi hei aniu khang regret swmei dailiangmei the twmei tei duinana ai mak guayna khou share swlou nimei the.